Hindi. Pag natalo, dapat matalo mo ako sa bato-bato pick. Ha? Talunin mo ako sa bato-bato pick ha. Oh, ready, go. 1. Bato-bato pick. Hoy, 1-0. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Hoy, 1. 1-1. Two, pick. Bato-bato. Ulit. Bato-bato pick. 2-1. 2-1. 1-2. Oh, bato-bato pick. Oh, Two. 2. Bato, pick. Bato, pick. Hoy. Oh, na 3-2 na. Pick. Hindi pa. Gusto ko dito, ganito na lang ako. Isa pa. Ha? Hmm. Ito, gusto ko ganito na ako ha. Oh, sige. Bato, pick. Hoy. 4. Bato. Ano yan? Talo?